people, yes, so I don come again with another gist. This matter, e don dey too much for Papa Mohbad to handle, because person no even know where the arrow dey come from, from your side. Because some people dey when e be say dem just want Papa Mohbad downfall. Dem just want make e be say that man kpai. I no understand, so that the justice no go dey again. Like now, some people now don dey accuse Brekete family concerning Papa Mohbad, say Papa Mohbad dey come Brekete family, go dey talk many many things, come dey drag Oba Elegushi name for there, come dey talk o, no be small thing, no be small matter. Una know say as Brekete family don carry mouth put for this particular case of Mohbad, so many things don dey happen. Some people like the way wey e be say e take dey follow the matter, while some people no like am. My people, no be small matter. I go leave una with Brekete talk when e be say im get with this particular lawyer, when e say make e come talk, make im go Lagos, make im go find out some certain things when e be say e dey happen for there, and wetin im talk say some people talk, and the reason why dem dey write petition and dem wan arrest Papa Mohbad because of this particular matter. Dem dey call am say na defamation of character, say you dey call person name on top particular matter when e be say you no get proof about and you no get evidence concerning that particular matter, of which Papa Mohbad no do any of those things when e be say dem dey accuse am of. So make I leave una with Brekete family, make una sef hear from im own mouth as e dey talk am. So make people no go dey carry lie lie, false information go dey carry dey give people, because e no even understand the particular matter. So make I leave una with Brekete family. You no mention Oba Elegushi's name. You no more, so I dey wonder where you get this idea of say Baba Mohbad no present the matter well, as far as these two people wey dey for prison matter dey concerned. I no understand. Well, the issue is that Baba Mohbad's case in seeking justice for his son Yes. on the one line, but that the stories, there are some videos I'm going to forward to you. I'm sure you understand Yoruba, of what these boys said. Now, it is a crime for anybody to go to the social media and make disparaging statements about a person. Yes. Not just because of the fact that an Oba is involved. And if those informations are not informations that you can prove, That or you can substantiate. You can substantiate, the person is liable to take you to the police to say, "Look, he has cyber stalking me." Yes. Yeah. I want us to also look at the fact that for whatever allegation made against Oba Elegushi, it remain an allegation, and I'm not sure, to the best that I know, I'm not sure any investigation has revealed any direct link to the man. Barrister Abbas. Yes, sir. Since when we start this matter here, Yes, sir. We never even talk say make we concentrate on Oba Elegushi. Okay, sir. Nobody has mentioned. See, I think somebody is giving you wrong information somewhere. Yes. Sir, I think what I would advise, speak to this woman. I go speak. You might have a better understanding of what I'm saying, sir. I go take a break. Yes, sir. I go listen to her. But even before you go, I wan make you understand say here, Yes, sir. People go dey make reference to video for social media. Wetin be my answer here? I say we no go consider, we no go use those social media materials, because no be say social media no dey carry truth sometimes. Yes. It depends on the integrity of the person wey carry the material come. But on this Mohbad's matter, we refuse to use social media. I say na physical evidence wey we get, na im we go use. And I no consider social media evidence as physical evidence unless the Nigerian police or any court of competent jurisdiction confirm am. I wan make you understand say this matter don get factions. Yeah. Different, different factions. So, na true. But for somebody to tell you say the way Baba Mohbad present those two young boys matter here, say e no be truth. Go and check all our videos. Abi una no dey for studio? Yes, sir. Go and check all our videos. Now, even by the way, they mention those two boys. Yes. And I make I engage you say make you go Lagos. And they no talk say Oba Elegushi na him talk. E just say two people still. At that point wey we dey talk say somebody comment say make dem arrest everybody wey dey around Mohbad when he die. Somebody come talk say even the house, they no even seal am. Seal am, make anybody. Na there they come mention say even two boys still dey for detention. Na im trigger that action wey make I talk say make you go Lagos. Nobody indict Oba Elegushi for this place unless somebody, nobody even mention him name like that. Been mentioned. Unless somebody is having an already made up mind, made mind about Brekete family, because some of them over there, they talk say na Hausa man dey do the program, where Baba Mohbad go carry case from Yoruba land come Hausa land, north and the rest. If e get some videos wey they send to me, I refuse to watch them because I no get time for rubbish. You can see that some of them are not even concerned about the facts of the matter, the truth, the justice wey we dey look for. Already sentiment don becloud their sense of reasoning and judgment. Yes. Some people, once they hear Brekete, ah, because Baba Mohbad don come Brekete, they don hate Brekete. Na God love Brekete pass. Yes, sir. Yes, sir. So you, I wan make you check wetin dem tell you. Check am well well, and I go. On the merit of the case, we will defend the suit. So, but One way or the other, we will. For the fact say na update you dey give on air, I need to set the record straight. Yes, sir. Anybody wey go deceive Oba Elegushi, talk say we indict am here, we condemn am here, we conclude say he send anybody. Nobody even mention am here. We're just hearing the facts. That is one area I want. So some people even wan bring him name. That last time, I hush them up. I say make we concentrate on. My people, shey una don hear this particular matter? Know say some people dey talk about Brekete family. Dem wan put Brekete family down so that e no go fit further the investigation for Mohbad. Brekete talk say if im find out say Papa Mohbad dey lie give dem, say im go disgrace Papa Mohbad for the Brekete house. And even if e be say e don disgrace Papa Mohbad, Papa Mohbad no dey with dem again, e no mean say e go stop the case of Mohbad. E say the justice for Mohbad go still continue. Say even if e be say people dey try to fix say if dem go drop that one, make dem no even think am at all. Drop your comments for comment section. Thank you.